Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna pa sa teserye tayo itaalawas anapauluan. Disgrasyada, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Ado kanumot tagsaksakit nga ubing dito'y purok tayo. Masapol amayuman ko makadagiti masaknan da ito'y. Mangibaunak kadagiti mapan mangipakam mo di health center. Nabayag basitan nga awan tim imay dito'y kadagiti aggapoy di health center. Hangga po siguro, tadayo dito'y. Umuna pa'y dagiti as-asidag. Basta agbaliw ti klima, agraira ti agduduma asaksakit. Sana bale, mangibaunak kadagiti mapan mangiyuman kadagiti masaknan. Kaano nga ta umay dito'y a health worker? Urayan tayo asumangpat dagiti imbaon ni Kokoy, amang ipakaammo kadagiti masaknan. Nakita ka na pa ni Ivory nga anak mo iji pag-uumungan dagiti tattao no adda maangay nga aktibidad dito'y lugar tayo. Ammo na ngamin nga umadani nga adda umay mangtaming kadagiti masakit. Isuan na pan siguro nagdalos. Nasingpot ni Ivory nga anak mo. Adu pa'y ti mangraem iti kinapintas na. Maay-ayo akmat iti kinapintas ti anak ko. Natulnong pa'y no adda ibagami kan ko ana. Ado ti agrayo ken kuana. Kat adda ka din sinungbatan na. Awan pa'y matimbagbagan na. Naemakan nasingpot abalasang. Kaano pa diti yung may dagiti mangagas diti purok tayo, ama? Intun bigat ka no. Da kayo iti inam timang sango kadakwada. Adda ka din napatag apapanan nyo, ama? Mayra na nga o may tigayam ko ani negosyante, ani Conrad. Agatang kadagiti produkto dito lugar tayo. Kasta ka di, ama? Adamat kat din ni nana siya. Naayat at tumulong no da umay diti purok tayo. Idaulwam dagiti babae amang sangaili, kadagiti umay amang ngagas. Kada kami matimakamu iti umay aggatang, kadagiti produkto. Nadlaw ko ano umay ti agatang kadagiti produkto tayo. Saan ka amaragsakan, anak? Ha? Kwa ina. Saan mat? No makita ti amam adi mo sa nga ilyan ti gayim na. Sigurado ang makapungtot. Sang nga ilyak mat no umay dito'y balay, ina. Iso lang tinaanos nga umay gumatgat ang kadagiti produkto tayo. Iso asaan akayat ti amam agumura jay tao. Maawata, no apay anapatag ka ni ama ni Sir Conrad, ina. Nasayaat. Awan ngamin ti makaanos asumang at dito'y lugar tayo nga umay aggatang. Adong hagpaiso ti produkto dito'y, tanalawa at tanap. Ngam, aglasat pa iti na nga to abantay, numapan ilako. No kaano arugyan dati kun ada kalsada nga agturong dito'y. Ijay purok tapaw at tribo ni Pangulo Kukoy ti papanan tayo ita. Ado ka no ti masakit ijay. Kapilitan na mangikuyog ta kadagiti agawit kadagiti agas nga ited kadagiti masakit ijay, ma'am. Wen nga rod, narigat mo't ngamin no isuda ti sumalog amang imet kadagiti masakit na. Isuada tayo laangan ti dumanon ijay ayanda. Kaasimat dagiti taga-purok tapaw. Adupay mo ti residente ijay. Kay kayat dati agnad ijay. Tanalawa ti mamulaan da ijay. Nadamag pa'y ti daga. Pasaray numapanta ijay. Adu ti ited da kadata produkto da. Imbaglakit din Tano ibaon ti Pangulo daan ni Kukoy dagiti lalaki amang isalog. Mayat damat. Naimbag ta na kaumay kamanan gayam. Kat anya ngay a produkto ti kayat mo agatangan, taiso ti paisaganak. Nagitag duduma prutas gayam. Tiklis ti pangikargaan na tapno sana matadal. At damat ki di nakasagana at tiklis a pangikargaan da. Bilinam nga ruran dagiti lalaki. Ta mapanday baga karagiti addaan iti mulang agburasdan. Un gayam, itamat lang. Iyagda amin dito arubayan. Mamaminsan da nga ibunag nga isalog. Agora talang dito yan agayam.
Ariglado gayam. Agpairwarak iti arak apag sangwanta. Awan samot ita tinapintas sa balasang mo, gayam. Kwa gayam. Tumultulong kadagiti nurse kan doktor, ang mga asikaso kadagiti masakit. Imbaga, tas sana makaran karagiti masakit. Saan mat siguro? Apay nga dagiti doktor. Kanayon ang masakit ti taminginda. Ngam, saan dapat ang makaran? Sa bagay, gayam, napintas man ti balasang mo. Asino kumangay ti tumawidan na? No saan na siya nga mana? Sakbay gayam, masumalog kami. Alrighted ko ken ka. Sagutan kay ti sing-sing abalitok. Balitok ko nam. Ay na, agyaman ak no sagutan nak iti balitok, gayam. Masakit ka di amin dagiti ubing nga inyagyo dito, eh? One nurse, mas daaw kami, no apay ang nagadun ti agurigor nga ubing. Kaadwan na, kat maikawa da no agbaliw ti klima. Wan sang agpaiso nurse, sigud ngamin anapudot. Ita, permi manan alamin na. Kasta ti kaadwan na ama pasamak. Ado ti maikawa nga ubing. Nang runa no nakapoy ti resestansya ti bagida. Iso ka di nga ado ti inwaras yo a vitamins, nurse? Wen, balasang ko. Makatulong ti vitamins kadakwada. Napintas ka na singpat dya anak ti Pangulo da dito ya tribo Wen nga rod, kanayon nga umay tumulong no umay tayo dito eh. Apay nga tadi da pagadala ni Jay syudad. Daytamot ti babalawak iti Pangulo da dito eh. Ipagarup da siguro ano mapanti anak da ijay syudad kat maisagmak. Ba nag-asan ang mabalin abyangan ta Pangulo kat nga rod. Dinamag ko na minsan dayta iti Pangulo da kat kasta ti imbagana. Di na kaya ta maisagmak ti anak na ijay syudad. Dayta ti kapanunutan dagiti daddu mga agnaed iti adayo iti syudad. Overprotective da. Ngem ti masakbayan mat ti anak da ti di na mapanunot. May mayat kumamat lang no makaadal da. Wena, ngem di da ngamin kayat amaya dayo ti anak da. Tama isagmak da kano. At dapim musay akabagyan di takabangibang apurok. Mapan kami itinam. Agbati ka, tawan man kita kadagiti dingwan tayo. Matungpal, ama. Mabayag kayo kadi ijay, ama? Sumagmamanulang matngal daw. Hawun gayam. Amangan no umay manan, tigayam ko abayar dagiti produkto tayo. Sapay ko matadda kayon ton inton umay tigayam yo, ama. Ket no bilang awan kami pay. Bilinam dagiti para buras, no anya tigatangan na. Inta nga rudan ta mga no agtudo. Nagalispay mo nga rud ti dalan no agtudo. Wan, tibilin ko ay buri. Dagiti dingwan. Kan umay tigayam ko. Sangailyam. Oray saan mo abilinan ti anak ta? Amuna, aramiden na. Napanan ka din ni gayam kokoy. Napanday ti kabangibang apurok, sir. Saan da ka diya sumangpatita? Saan, sir? Ngam binilin kong dagiti lalaki nga agburas iti produkto agatangan nyo. Nagsayat agundaway. Karga ti panyo iti pangpaturog, tay paangot ko kinkwana. Sigurado ang makaturog. Sir, inakpay di kusina. Agluto akpay. Sana bale, tada umay akadwayo amang kita kadagiti isang putto dagiti na panagburas. Sige lang. Umayak to uminom dita kusina no mawawak. Sige, sir. Panawan kayo, pay. Nagado ti tao dito eh. Awan mo't pagyanan ti tao iti unag. Ano santa pa iti agyan dito'y ruwar. Sumublatan to no adda rumwar. Anya ngay nga ron. Agtugaw tapay iti ayan ti dakkel akayo tanalinlinong. Adamot kawayan atugawan dito'y apagtugawan. Ay, kita man latibiagan niya. Saan na mapagpakadaan?
Ubing pa'y deta kasinsin mo. Ngam mo namot anang ipulang itibulod na abiyag. Awan imnubingan, nubiyag ti pagsasaritaan. Nudumtang ti kedeng ti may sa tao. Awan maaramidan ti posisyon, wano kwarta. Pudno dayta. Uray baknang, di na magatang tibiyag na. Adaytan, adan war. Sumublat na matan, ay unag. Makumikom ni Ivory di kusina. Inayanag ti mapanitayan na. Kat ipaangot ko rin ti panyok nga adaaga sa pangpaturog. Oh, nakatalikod. Di na naman nga da ako ni ti malikodan na. Kalaatek nga aputan ti rupa na babayan ti panyok. Ito, aday ta. Manglusdo yan, ha? Maturo ka yan, ha? Apay inaramid mo kanyak daytoy. Gaya mo ni ama, ngam kastoy tinaramid mo. Ayop ka! Apay nga indadanas nak. Masapol nga awan makaamoy tinapasamak. No di mo kayat apagaramida kiti saan mo ang magustuhan ti amam kan ti inam. Nagdagas ka! Dinadahal mo di masagbayag. Balagan ka. No ibutak-tak mo tinapasamak. Amin akapurukam agtuok da amin. Kayat mo ngagsagaba na iti kapurukam dito'y purok tapaw. Traidor ka! Bako na ba'y matngaro na gayam na kaniama? Awan may baga ti amam. Kaadon tinted ko kenkwan abalitok asagot. Awan bibiyang ko kadagiti amin nga intad mo kaniama. Ulitek, ha? Balaagan ka. Awan pangbagbagaam. Ti inam, ti amam, kan dagiti kapurukam ti agsungpat no agkanta ka. Ni Auntie Sia, anya nga tati ibagana. Umayak man. Ada kayo kadi. Aya, ada ka kadi. Umayan, Auntie. Awan nga min ni Ina. Ne, apay akas tati itsura. Nagsangsangit ka kadi, Ivory. Ha? Awan da Ina, Auntie. Napanday jay ayanti kasinsin ni ama anatay. Ay, kasta kadi. Isumat lagayam ang nagsangsangit ka balasang ko. Makipagrik na ak itinapasamak. Agyaman ako unay, Auntie. Malading itanak unay itinapasamak. Lading ito tinapasamak basang. Ngam awatan tayo ti panggandang ti apo. No alaan na ti patpatgan tayo iti biyag. Awan maaramidan tayo. Uwan, Auntie. Manipod na tayo ti kabagyan ti amam. Di ka matenrumrumwar. Kan kanayon ka maikulkulang. Jakman amo Ina. Kanayon akpay arurusukan. Agbakwarak pa'y itibigbigan. May sa ti kayat asawan dayta. Di mo ibaga nga aginaw ka. Mabalin akasta, Ina. Anya, kasano nga aginaw ka katawan mo't asawam? Diyak mo, Ina. Basta saan ko nga amo. Kasano dayta anak ko? Asino ti ama ti sikog mo? Masapul nga ibagam, no asino ti ama ti sikog mo. Saan ko nga amo, Ama? Awan ti amo. Di mo kadipay ibaga no asino? Ane, Ama. Awan ti amo. Di na ko masaktan. No di mo kayat asaktan ka. Pumanaw ka dito'y balay ko. Diyak kayat amay babain, gapukan ka. Awan basol ko, Ama. Anya nga awan basol mo. Diyak kayat ti may babain, gapukan ka. Iswa pumanaw kan. Sa dino ti papanak, Ama. Apay kumadamagan nak. Mapan ka no sa dino ti kayat mo papanan. Di nakibabain ko nakmanan.
No di mo kayat akabilan ka pa'y. Panaw! Garanggandyang ka! Adda babae ang magmagnay ti igit ti kalsada. Madlaw ang agsangsangit. Sarting akmaron. Ading, apaya magmagna kalitoy. Adayo pa'y matiti kabalbalayan. Nagapuam ken papanam. Nagapuak ni tatapaw ti bantay, sir. Saan ko nga mo no sa dino ti papanag? Anya. Agkasapulan ti asawa kiti katulong. Kaya't mo kanit agbali na katulong? Sa dino ka di, sir. Ijay syudad. Umika, tane maringatan kaming agbero kiti katulong. Diyos ko, hindi na ko mabaybayan. Sabay ko matapod na anasaya at atao to'y sumurutag. Kaya't mo kanit isumurot kanya kiti balay. Kaya't agbalin ka akatulong. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ti seryetay wita alawas ang napauluhan. Disgrasyada. Dito'y drama tayo. Di masakbayan mo. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y na stasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Di masakbayan. Di napalabas, napintas ka nasingpat ni Ivory nga anak ti tribe leader, ani Kokoy. At damat gayam ni Kokoy ani Conrad, amay samot lang ani negosyante, akanayon amapan iti lugar da. Iti may sang aldaw akaawan ni Kokoy, indadanas ni Conrad ni Ivory. Idinadoktalan ni Kokoy nga ginaw ni Ivory. Pinagtalaw na daytoy. Iti panagna ni Ivory iti kalsada, nakita ni Saldi. Papagayam, denggan tituloy ti seryetay ita alawas ang napauluhan. Disgrasyada. Dito'y drama tayo. Di masakbayan. Diyos ko, di na ko mabaybayan. Sapay ko matapod no anasaya at atao to'y sumurutak. Kaya't mo kanit isumurot kanya kiti balay. Tagbalin ka akatulong. Ha? Kaya't nakakas katulong, sir? No, kaya't mo. Nabayagan ngagsapsapol kami. Ngem awan masapulan mi. Sige, sir. Mayatak. Imbag ta nagsabat ta, napanan ka diti anak mo. Napanaan? Kat no pinanawak ije balay mi. Napanak nang ala iti dengdengek ije ayan timula mi. Nakita nga daimot na abag. Kaslapay agsangsangit. Di mo ka didinamag no papanan na. Medyo adayumot nga min nakitak. Saan nga ta asabali tinakitam? Imposible asabali tinakitak. Nilakit di Ivory dayjay. Apag iso nga min nga agsiko iji dalan. Ala, inakpay man nga rod. Inakitaan no pudno ati anak ko tinakitam. Apay nga takay-tay iti lugar nga adayo iti kabalbalayan. Nagapuak ijay purok tapaw. Itirabaw ti bantay. Kaya't mo asawen, anda purok iti tapaw na diabantay. Wan, sir. Pinagtalaw na ti ama. Idinamon na nga agdadagsana. Abo nga ti panakaidadanas ko. Kaya't mo asawen, agdadagsen ka. Kasta nga ron, sir. Nagdagas namin deje anang idadanas kanyag. Apaya di mo indarom. Naturay a tao, sir. Binanlaagan na. Ngano ibagak ka no tinapasamak. At dadakas ang mapasamak iti pamilyag. Ayan ti anak ta. Pinagtalaw ko ti awanan bain na babae. Di ka lang naasyanan iti anak ta.
Pinapanaw mo kit din. Napanan na nga ingatan. Anyat amok nga no napanan na. Diyak kayat nga adda immoral iti unag ti pagtangak. Kasanon no adda mapasamak ken kuana. Tapno agnakam. Apay adi na ammo a disiplinaan ti pagbagina. Saan arumbang a pinapanaw mo? Kasano itan no awan pagkamangan na? Saan ko naparikot dayta? Ikak iti pagnakman na. Saan asinsinan tinaramid na? Dito yan ti malaymi. Ti asawak ti kasaom tayo so ti mangibagano mano ti sweldo mi ti pinulan ken noan niya dagiti trabaho. Sweldo? Kunayo, sir? Well, saan ka di ang nagsaritaan ta nga agkatulong kay ti malaymi? Uwan, sir. Adamat laangan pagsweldoak. Agyamanak. Alang Rodel, dumsaag tan ta dapapanak apaman na may tulod ka di balay. Ada ka di dita ti asawa yo, sir? Well, at na di taonag, kanayon abisi amang butbuting ting iti cellphone na. Maikawak nga awan ni Ivory ang mga sikaso iti pila dagiti ubing ken nataengan. Dagiti umay agpa-check up iti doktor akaduhata. Ang mga nada na panan na, ma'am. Kanayon nga adda ditoy no schedule tayo ti agserbi ditoy. Damagak tuman ka ni manang aya nga inana. Adda itay ditoy kat. Makumikom dan sa ijay kusina mangisagsagana iti pangaldawan tayo, ma'am. Wen siguro. Iso nga inton mangan tayo, ti panagdamag ko maipapan ka ni Ivory. Ure dagiti ubing. Agdamag da. No apay nga awan dyan mga assist ka dagiti agpa-check up. Manang aya, itaman pa'y nga awan dyan nasingpat nga anak mo. Ay, dayta ti paglading itak, Madam Nurse. Addan sa nang idadanas kan kuana. Idi aginaw, pinapanaw ni Kokoy. Anya? Pinapanaw ni Pangulo Kokoy ti anak yo? Kaasimat. Dayta nga rod ti sidsidir ko no maminsan kin ni Kokoy. No ayan nga taan ni Ivory ita. Itapay, takasapulan na ti pannaranay. Sana pinapanaw. Diyak mo kin ni Kokoy, Madam Nurse. Diyak pa'y kat makaturturog amang pampanunot. No sa dino tinagkamangan ti anak ko. Susapo. Asino nga tamot ti dakas ti kababalin na anang idadanas itinasingpat abalasang mo. Kaya't ko kumamot amaamuan. Ngampulos asan nga ibaga ti anak ko. Manang aya. Amangan no binalaagan ti nang idadanas. Iso asaan nga ibaga ni Ivory. Kasta nga tanga agpaiso. Iso adi na ibaga no asino. Grabe, tinapasamak ka ni Ivory. Angam ti saludsod. Ayan na nga taita. No si Malog dito'y bantay. No saan nga ijay syudad tinagturungan na. Nalabit nga ijay ili. Lara, kasanuta nga ta ang matulungan ni Ivory. Kaasimat. Ayan na nga taita. Ay, mas daawak mat iti kinatangkan ti puso ni Pangulo Kokoy. Day tamat ti pagsiddaawak. Kasanon no maisagmak. Ay, kaasimat ni Ivory. Kasanuta ang maamuan ti ayan na. Tapno maarayat ta. Kaslaawan ita ti balasang mo, kayam. Pinapanaw ko ti awanan bain nga anak. Mangibabain. Apay ko mamangibabain. Agdadagsan kit din. Di namat nga rod ibaga no asino ti awanan bain ang nakaalaan na iti sikog na. Masikog ko na gayem. Amok la kumano asino tinang sikog kan kuana. Tapapo orak asibibiyag. Ayan nga roditan ti anak mo. Saan ko nga mo? Awan ka rin ti pamalpalatpatan no sa dino tayan na. Sa anak nga interesado ang mga mo, no sa di naman ti ayan na ita.
Imbagkat ti sabali at tao, tamuda nga isakit ti anak ko. Ngam si kang ama na, pulos. Di nakman babalawen. Amok ter aramida. Saan ko a pinapanaw no husto ti aramid na? Kasanon no adda nang idadanas kan kwa na, ngam mabuteng amang ibaga. Kukoy nasingpet ti anak ta. Nangidadanas kunam? Hanggang apay adi na ibaga. Kuna ni Nurse Connie, nga amangan no adda nang idadanas, sada binalaagan adi na ibagbaga. Imbagam ka ding agdadagsan ti anak mo. Di ka lamabain. Dinamagda no apay nga awan. Imbagak a pinagtalaw mo tamasikog. May sa ka matadang nga. Apay nga imbagam amasikog. Saan ko nga ibain tipod no? Jay ko na ni Nurse Connie nga amangan no indadanas da. Pinapanaw mo kitin. Ayan ti pusom kas ama. Nakunam nga agtadagsan ka. Kayat mo nga itidto ka na kami ti anak mo. Saan ko ang mabalin nga ipadawat ti anak ko, sir? Kasano ang masuportaram to ti anak mo kat awan mo't asawam. Agurno nga, kabayatan ajak pa'y nagpasngay, sir. Itid mong tulangan kanyak no may pasngay mo. Saan, sir? Siyak lang ti adakarbangan na iti anak ko. Kasano ang makatrabaho ka no may pasngay mo. Asinon to nga iti mga awiri ti ubing. Di nakbaybayan ti apo, sir. Diyak kayat nga ipadawat ti anak ko. Diyak makaturog. Mapanak man pa di kusina, tayo uminom. At akasasaon ni sir iti cellphone na. Denggak man. Well, sir, masikog aganak kang pasanti sa magmamanabulan. Masapula dak kanagatan titid mo kanya no ilakok ken katiubing. Okay, awagan kanto no aganakan ti babae. Alam ton ti anak na. Diyak ipalubos Okay. nga agbaligi Bye-bye. kay didaka sa panggap mo iti anak ko. Pumanaw akong dito eh. Agsubli akong idisilid ko. Asino ti ammom anapingat nga agrayo ka ni Ivory. Aduda, ngam nasisingpet da. Awan ti amok abastos takabuteng da ka nga amana. Asino ti namnamaam anakasikog kan kuana. No saan mo kumaapinapanaw? Mabalin nga inayayok. Tapno ipudno na no asino ti ama ti sikog na. Maamwak laang no asino ti nakasikog kan kuana. Papuurak asi bibiyag. Kasano kumaamaamuam. Kat pinagtalaw mo ka nga rod. At da ka dinamnamaam anagturungan na. No saan ka kumaadaras sudos anang papanaw iti anak ko? Adda kumaita dito'y sibay ko. Rumbang laang tikas dya iti tao ngawan disiplina na. Kasanon no agpaisoan na idadanas. Kinaawan ka di ti disiplina ti kasjay. Ti anak ta ti biktima. Iso arumbang atulungam tasika ti amana. At to ti gatas ken bitaminam. Masapol na nasalon at to ti ipasngay mo. Apay nga aramidan nyo daytoy, sir. Saan nyo matakapin ano ti ipasngay ko? Di mo ka di kayat at tulungan ka. Agyaman nak, no napudno day ta atulong nyo, sir. Sapay ko mataawan ti laok na amadi. Anya ti kayat mo asawan. Apaya mani ako nam. Ha? Awan, sir. Ulitak ti agyaman, sir. Sige nga, Rod. Inak idulin day to intadyo. Kayat ko, analungpo ken nasalon at ti ubing. Dapno na nga to ti presyo na inton ilako. Diyak ipalubos nga agbaligi ni Sir Saldi iti panggap na. No kabulanak ton, agpakadak iti asawa na. Kat pumanawak iti balayda. Idulin ko mat amin nga intada asweldok. Tapno adda aramatak no agpas ngayak. Saan ka di pa'y anagaw-awid ni Ivory? Saan pa'y nga rod?
Madukutanak ijay balay mi amang pampanunot kan kuana. Isong mayak dito ayan mo. Takayat ko ti makipatpatangkan ka. Napanan nga agpaiso ni Ivory. Nabayag basitin asaan ang nagpakita dito'y lugar tayo. Mailiwak matan iti anak ko. Kadayon ko mat asidiran ni Kukoy. Gapo iti panang papanaw na iti anak ko. Ay, no siyak mo, ti pimanaw ti anak na. Ay, kat sigurado ang mailiwak mo. Sana bali kumano amok ti ayan na. Danag kan iliw ti marikrik na. Kita man ngagpaiso ti pasamak. Di tay ninamnama ang mapasamak kan ni Ivory ti kasjay. Numaamwak no sa dino ti ayan na. Mapankudan unan. Uray mabati ni Kukoy ijay balay ngagmay maysa. Mapan kami kano iti igid ti syudad. Ado kano ti masakit ijay. Agraira ti dengue ijay. Sayang ta pinagsina data, ma'am. Sabali mat ag grupo ti pakikuyoga. Agkasapulan ngamin iti sabali a barangay. Kat sika tinapili ang maipan ijay. Sayang ta saan ta nga agkuyog, ma'am. Sana bale. Tadan tumat lang panagkita ta. Ado pa'y a barangay ti agkasapulan iti medical mission. Hawan matkit di ma'am. Ngam, kuna nga minti nga to, nga mga no sabali ka no abunggoy ti pangipananda kanya. Anya nga rod, kat saan mo't ada tayo ti boss. Adda pa'y nangat nga to ngamda tayo, Lara. Anay ko, apay akalata nagsakit ti tiyan ko. Sabi sa anak pa yan nakapanaw dito balay da Sir Saldi. Oh, anya ka diti mapaspasamakin ka, Ivory. Kasla maringatan ka. Aganakan samatan. Palubusan da ko maapumanawan, sir. Kaya't kunti pumanaw dito balay yu. Sana mabali na pumanaw ka. Nang runa no aganakan. Pagkamangam ko mga rod. Makamo dito no sa dino ti papanak, sir. Basta palubusan da ka pumanaw. Saan ka makawaya sa pumanaw? No kaya't mo kaduan ka di ospital. Saanan, sir? Pangaas yu. Di da kun kaduan. Jak ipalubos a pumanaw ka. Akas dati kasasaan mo. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ti seryetay o itaalawas ang napauluhan. Disgrasyada. Dito'y drama tayo, ti masakbayan ba? Insurat para iti radyo, ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paglay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nasalamaan ni Saldi ni Ivory ang magmagna iti igit ti kalsada. Kinid daw na nga alaan na kaskatulong da. Katgapo tawan masno papapanan ni Ivory, kapilitan asimurot. Idinamuan ni Saldi nga agdadagsan ni Ivory. Napanunot na nga alaan ti ubing, tailako na. Idi madanon ti panagpasngay ni Ivory, agpakada kumadaytoy. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetay o itaalawas ang napauluan. Disgrasyada. Dito'y drama tayo, ti masakbayan mo. Saan ka ang makawaya sa pumanaw? No kaya't mo kaduan kay di ospital. Ay, saanan, sir? Pangaas yu. Di da kun kaduan pa'y. Jak ipalubos sa pumanaw ka akas dati kasasaan mo. Maikarigatak ti magna, sir. Sige, mapanakon. Aglugan kay ti kotsek, taipan kay di ospital. Saanan, sir? Kat numabalin, subyak tulaang ang dagiti gamit ko. Mapanakon. Napanin. Ay, sana mabalin na ito'y. Surutak. Tapno maalak ti ipasngay na nga ubing.
Naglaw ko si Murot ni Sir Sandy. Diyak lakit ti palubos nga alaan na ti anak ko. Nangag ko nga ilako na ti anak ko itinang ina. Kimal mabasitan ti panagsakit ti tiyan ko. Aday ta ti barangay hol. Ado at tao ti makitak. Apay nga ta. Ni nurse ko ni ti makitak. Asit gak. Agpatulong akan kwa na. Ma'am, tulungan nak man. Ivory! Ambulance, please! Emergency! Ti stretcher! Yagyo dito, itailugan tayo adagos iti ambulance! Mga simta, adamang ganda tamangala iti anak ko, nurse. Bantayan niyo kumain ton makaanakak. Ang mga naipanaw dati anak ko. Di ka agdanag, Ivory. Pabantayak iti pulis ti anak mo. Di ka baybayan. Agyam anak, ma'am. Sige, tulungan da kan na agid da iti stretcher. Paipanda ka iti ospital. Sana bale, taada mapanawak diti akadwak a nurse amang taming kadagiti pasyente dito eh. Sinalpag. Asino dyan, nurse? Takaslam amo na ni Ivory. Apaya na napay na kita nag-medical mission dito eh. Oh, sayang. Napurnada ti planok. Sayang pa iti mapaglakwak ko ma iti ubing. Kidawak ang mapalubusan nga umunag iti delivery room. Tapno makaduak iti unag. Agyaman nak, ma'am. Agyaman nak iti apot na nakita kayo. No saan, ang mga noalaan dati anak ko. O sige, pagsaritaan tanto. Ado ti kayat ko adamagan kan ka. Uwan, ma'am. Agyaman nak manan. Awan anyaman na. Kalpasan ti panaganak mo. Yawid ka ije balay. Ado ti kayat ko amaamuan kan ka. Iyawid na kijay balay yung ma'am. Wen, apay, di mo kayat nga umay ije balay? Kadwam, ti anak mo. Kayat ko launay, ma'am. Agyaman nak. Sa anak ang nagkamali ang nagpatulong kada kayo. Apay na maringkwas ka. Nangagkutitimag ni Ivory nga umawawag. Agtagtagainap ka kadi. Pumarbangon at dagat umawagin. Mas naawag. No apay akas lanangag ko nga imawag ti anak ko. Agid da kakit din. Mang disturbo kay titurog. Kasano nga taitan ni Ivory nga anak ko. Di mo lakit di inurayan ti palawag na. Sakbay apin apanaw mo. Diyak kayat nga iso ti pagsaritaan ta. Maamwak laang tayan na. Inaksurutan. Anak ko da ijay. Darak tagtartaray kadagiti urat na. Naliday ka manan. Anya ka di pakariribokam. Tsaka mo. Kaslang amin nangag ko nga umawawag ti anak ko idi parbangon. Umawawag? Nagtagtagainip ka kadi. Kaslakastan sang arod. Urayak la na baringkwas. Malagip mo kadi no anya abulan dya ipapanaw na. Apay ka di anadamag mo no anya abulan na pimanaw. Saan nga taan nagpas ngayon? Kasta nga tanga agpaiso. Wan, amang ano nagpas ngayon nga agpaiso. Ita, tanakatanggad ka? Asino ka di ti kunam amangala iti anak mo? Sa dino ti nagkamangam, idi pimanaw ka ije balayo. Idi pinagtalaw nak ni ama. Si malugak iti bantay. Ajak amuno sa dino ti pagturungak. Nakadanon ka iti kalsada? Wen, ma'am. Husto mo't alumabas ti lugan ni Sir Saldi. Dinamag na no kayat ko ti agbali nakatulong. Kat simuro takmatan kan kwa na. Asino ti kunam amangala iti anak mo?
Nangag ko nga ada kasarsarita ni Sir Saldi iti cellphone na. Kuna na nga ila ko na kanukan kwa na ti anak ko, ma'am. Anya, nagdakasanday ta asaldi. Idi agsakit ti tiyan ko. Nagpakadaak. Tadyak kayat nga alaan na ti anak ko. Nakitak asinurot nak idi pimanawak. Naimbaglangan, tanaira na anapan kami iti dayja a lugar. Adda nga mindang report nga adu ti kaso ti dengue ijay. Iso anapan kami iti dayjay a lugar. Nagsabat tayo ti syudad. Kasla da nakakit kita akan kayo din. Sa dino itayan, Diyak amo no sa dino tinakakit kita am kanyak. Ngam ado a barangay tinapnapanak. Kimoy kuyo ga kadagiti nag-medical mission. kasta gaya. Ang mga noon nakita kan, kadagiti kun naman na panamang barangay. Nalabit. Saan ko nga may na may rupaan dagiti makit-kita iti agduduma a barangay. Mabalin ka di, ang mapanta pa iti restaurant? Kaduan na lang ang mangan. Iso nga'y mayak dito, itain na kumamangan iti restaurant. Oo, apag isang ron, agpada ta ang mabisin. Sige, indamang restaurant, iti asideg. Kayat mo ka di ang makasursuro nga agdait iti gowns? Mayat day di pagsapulam no makasursuro ka. Agda iti gowns ko nayo, ma'am. Wen, no nalaing ka nga agdait kadagiti formal gowns, mayat, tanangin na dagijay. Masursuro ka ta, ma'am. Masursurom. Apay kit din asaan. Tapno amom, adun ti bimak nang gapu iti panagdait iti gowns. Nang runa ti wedding gowns, ken dagiti gowns dagiti abay. Kasano ngay ang makasuro ak, ma'am? Katadamot di anak ko nga aw-awirek. Adda shop mi di ta asidag. No makaturog ti anak mo, mabalin mo ti agsursuro. Dahita ti tulong ko kan ka. Saan ko apabayadan? Padasag tuman nga rod, ma'am. Mayat na pagnegosyo ko nagtumad. Mabalin ka pa'y nga agpaabang kadagiti gowns no di da kayat agatangan. Agyaman lang, pinatgaman ng tiyawis ko. Mabalin ka din, umayak to agpasyari ti palayo. Adakan ka dayta. Maanong samlakit di ti umay jabalay mi. Apay kit dinasan. Manusak pa iti mapanaggatang iti ado a prutas, kanda dumapay a produkto iti adayo. Tintukat balayo, asan mo't unay nga adayo? Nabayag ka din na kasta ti pagsapulam. Ti mapanaggatang iti produkto dagiti manalon ken hardinero. Nabayagan. Babaan na ti apagsapulak. Ado tinagatang ko adagdaga. Ado pa tinagatang ko apagtagilakwan iti agduduma a lugar. Kayat mo asawan. Adumat ti tauham nga aglaklako. Ado, kasapula kami ti paralako. Ta ado ti pwestok iti prutas. Ken dadumapay a produkto. Daras ka kanumat anak kasursuro nga agdait. Kuna ti para dait iti shop ko. Kaya't kung tumat nga minti, maadaan ko maitibukod ko a shop, ma'am. Mayat dayta. Tulungan ka. Tapno maadaan ka itibukod a shop inton lumaing ka. Big adakkel nga utang ko anay bag-anakam dayto nga aramidan nyo kanyak, ma'am. Sigod nga amamu ka. Nasingpet, kan managtulong ka numapan kami ijay lugaryo. Rumbang laang mat nga asikasuan kayo idi, ma'am. Taumay kayo kat nga rod agserbi ijay lugar mi. Mamati ka kadi iti kunada, ati managtulong kat matulungan tumat. Addan to panawan ati tulungam, kat tulungan dakan tumat iti sabali awagas. Naimbag ta nakita ka dito'y dalan siya. Amom ka dino na panan ni Aya. Saan mat, Pangulo? Apay asap-sapulan yo. Awan ngamin ije balay. Di na mo't imbaga no papanan na. Amangan mo't no adala na panan na, Pangulo. Awan mo't imbagbaga na kanya. Napanan nga tanday je abak-bakatan.
Ang mga nunapan kadagiti kakabagyan nyo iti kabangibang apurok, Pangulo. Apay kumangay amapan ijay. Atap ko laeng, Pangulo. Nalabit nga agpaspasarak siguro amang birok kan ni Ivory. Agpambanog laeng. Anya kumangay ti maganap na numabirokan na. Kasta kami ngamin nga inna, Pangulo. Ti anak kat anak latta, oray nakabasol. Nga uray ibabain na ka? Kasta tayo mat. Oray nakabasol tayo kan ni Apo. Anak na tayo latta. Nang runa no agkid daw tayo iti pamakawan kan kuana. Narigat apakawanen, ti panangibabain na kanyak. Kasano ang mapakawan na ka ti Apo, no di ka mat mamakawan, Pangulo. Nagapom ka di, sapsapulan na ka ni Pangulo. Napanak nagpatulong kadagiti kabagyak di takabangibang apuro. Tulungan dak nga agdamag no adda nakakita kin ni Ivory. Husto tay kunak. Imbagak ka ni Pangulo, nga amangan no napan mo sinapol ti anak mo. Kasano nga ta makitak ti anak ko? Dakkel siguro itan ti anak na. Lakit di Adan apokom, ngam di mo mat makita. Ay, sa dino nga tangagpaiso ti ayan da aya. Ay, iso nga rod anapanak nagpatulong kadakwada. Tay ko na akon, numaamuak laeng ti ayan na. Talaga amapanak iti ayan na. Kat, kasanon ni Pangulo? No kayat nangayawid ko ti anak kan apo ko. Agawid kami. Ngamno di na kayat. Agyanak ijay ayan ti anak kan apo ko. Maragsakan tanalaing kan nga agdait. Kasla ka mat fashion designer. Tada bukod mo a design. Nagpipintas pa'y. Agyaman unay kada kayo, ma'am. Limaingak gapo kada kayo. Ada pinanawan mi abalay iti sabali aparte ti syudad. No kayat mo, mangibangon ka ijay iti shop wenno butik mo para iti anak mo. Agpaiso, ma'am. Ipabulod yo kanyak ti pinanawan nyo abalay yo. Sikan ti caretaker ijay. Kabayatan na bambantayam, mangibangon ka iti ibagbagak a shop. Pabuludan ka iti pagpuunam. Agyamanak, tauray may saka disgrasyada. Dinak binaybayan ti Apo. Ipakitam iti amam. Akabailam ti bumangon, babaan iti bukod mo apang lakagan. Uwan, ma'am. Mailiwak matan ka ni Ina. Sapay ko dumtang to ti panawan a makapanak ijay lugar mi. Adidak papanawan. Dumtang to dayta. No adu ti gumatang wano agabang kadagiti gowns ada item, sigurado asumaliwanwan ti biyag mo, Ivory. Sungbatan nakmatin Lara. Nabayaga ko nung agar-aram ken ka. Ngam di nakmat la sungbatan na. Tapno di mo mat ko na. Sige, sungbatan kan, Conrad. Oh, agyaman sinungbatan nakmatlangan. Isagan naak ti kangayadan akalay sa dito syudad. Kalay sa adagusan? Wana, kalpasan ti kalay sa. Uray aghani mo tayo ti sabali apagilyan. Uray anya apagilyan ti kayat mo. Agpaiso ka di, Conrad? Agpaiso launay. Uray ti Amerika, Europe, mano sa dino ti kayat mo. Sige nga, Rod. Tapanunotag no sa dino ti pakaangayan ti honeymoon. Wala. Aggatangak pa'y iti adu nga ilakok. Tapno adu pa'y ti maurnong akwarta. Tinak man na naggatang karag iti produkto ti manalon. Kan gardener iti lugar dala kay kukoy. Gatangak iti nalakala nga presyo. Tapno doblen to ti ganansya kinto nilakok. Ibagak abim mabati presyo. Awan maaraminan da. Tawan mat bukod da alugan. Apangiluganan da kadag iti lako da. Amang ipan iti syudad.
Apay nga gayam. Bimabamat unay ti presyo ng itigat-gatangam. Amin ang pangipipan ang karagiti magatang ko. Bimabati presyo na gayam. Hangam ngiminan dagiti maaramat para kadagita mula. 5 kamot ti presyo nan. Barang nung umatunto ti presyo gayam. Ay, sapay nagrigat mo ti agmula. Kan mga sikaso iti mula gayam. Madamag kuman gayam? Saan ka di pa yan nagpakita ni Ivory? Saan pa'y gayam? Hangam no maamwak no asino tinangsikog kan kuwan. Talaga apapuurak asibibiyag. Ha? Kasano amamon nyo? Kat pimanaw man. Dito yan ti kungkunak apangibangunam iti shop wenno butik mo. Naglawagayam, ma'am. Kan igid pa iti kalsada. Wen, ket nasayaat met no magustuam. Ipabulod ko pa iti may sa amakina, tapno ada pang rugyam. Ay, agyaman ak unay manen, ma'am. Awan anyaman na. Panawan kayo pa iti anak mo. Sana bale, tanasingpat met. No impatugaw mon iti krib na, kat makatrabaho kan. Saan met anariri? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ti seryetay itaalawas ang napauwan. Disgrasyada, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo, ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Clay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y na stasyon. Agyaman kami itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas tinulungan ni Nurse Connie ni Ivory kat idinapigsan ni Connie insingasing na ngagsursurong agdait iti gowns. Daras mat anak kasursuro. Iti sabali a bangir, sinungbatan ni Lara ni Conrad. Kat plano dan ti agkalaysa iti mabiit. Iti panaglabas ti panawan, nalaingan nga agdait iti gowns ni Ivory. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetay itaalawas a napauwan. Disgrasyada, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Agyaman ak manen unay kada kayo, ma'am. Awan anyaman na. O sige, panawan kayo pa iti anak mo, ha? Sana bale, tanasingpat mat. No impatugaw mo di takrib na, makatrabaho kan. Saan anariri? O sige, panawan kayon. Uwan, ma'am. Agyaman ak apo. Ita, irugit ti agdait iti ado a gowns. I-display kasla ko kan for rent. Imbaglakit din, tadaintad ni Ma'am Connie Atela, kan ada impabulod na ang makina nga aramatan. Sayang di paglakwak ko may anak na yung Ivory. Kuna na nga umay nanto alaan tinapati ang gamit na. Nga maging gaita. Awan matan. Ay, salamat ti masabat ko. Ayan nga iti ilakom kanyak ng ubing. Napurnada ba ti ilakom kuma? Kunam nga da mabiit nga agpas nga, ayan na nga. Nagpas nga yan. Jak na ala, ta adda ng bantaya polis. Mangirimedyo kay ti ubing, ta adda nag-order maran kanyak agang ganaet. Taga sa balya pagilyan. Oray ka ti medyo dakkelan? Wana. Uray makapagnan, basta da. Alagaron, tanod na makita ko dito magmag na ala ikon. Wala. Madama dahi taagas nga aramatan, tapno makaturong. Kat saan nga agriri, wano agpaaraya. Nagmayatan, adda nalakok agawn. Inton adda okasyon dita pagadalan. Umay kano agabang dagiti estudyante iti gaunda ditoy. Ivory,
Adumat gayam ti in display agawns. Da kayo matgayam, ma'am. Imbag man ta nakapasyar kayo dito butik. Amo, ma'am, adan nalakok agaon. Nasaya at no kasta. Tapno adda aramatan nyo ka ni baby. Inton ada ka no okasyon dita si pagadalan. Dito'y da ka no nga umay agrent, ma'am. Nagsaya atan. Adun to ti umay agrent no kasta. Nagpipintas ngamin dagiti aramid mo agawon. Kaya't ko ti agpa-advertise to iti radyo. Tapno lumatak ti butik, ma'am. Nasaya at day taan na panunot mo. No adun to ti makaam mo iti lokasyon ti butik. Adumat ti umay gumatang kan agrent. Apay ang naglakamot tan ti panaggatang tigayom mo. Malugi tayo mutan ano kasta. Kuna namat alim makakano ti gatang dagiti bayar kan kuana. Nukas jay kalaka ti panaggatang na. Masapol amang birok tayo iti sabali a bayar ti produkto tayo. Kababain iti gayem ko, numang sapol tayo pa iti sabali a bayar. Nga oray malugi tayo kasta kade. Nabayagan agayem mo. Ngam apay ngay akasta. Nababa mo launa yun. Adda ka di pa'y sabali a makaanos, nga umay dito'y, nga umay gumatang. Masapol amang sapol tayo iti nangingin at tigatang na. Datayo pa'y ti mangisalog iti gatangan na. Rumbang adda tayo ti mangisalog, tawan kat nga rod mangawit, no saan adda tayo. Naglakaunay ti panaggatang na. Iso asaan ko akayat. Nakaumay kamot dito'y balay. Adda ka din napatig nga ibagam. Adda ka diin lakom itay a produktoyo. Adda. Ngam, apay ngay anaglakamot ang tigatang dayjay a Sir Conrad. Wan nga rod. Mabalinta ti mapan ijay ili. Taintag sapul iti bayar. Mayat nga agpayso day taan na panunot mo. No dayjay laeng a Sir Conrad ti bayar. Awan ka kompetensya na. Iso ati kay kayat na laeng ti ibayad na itilako tayo. Kayat mo asawan, sumalog ta. Mapantag birok iti bayar. Kapilitan Tapno makasarak ta iti sabali a bayar. Asaan laeng ani Sir Conrad. Kanayon ka makumikom iti negosyo. Tapno makasapol ak iti dakkalagatan, para iti kalay sata. Masapol nga imbitaran ta amin na gayam ta. Sa bagay, maminsan lang ang mapasamak iti unos ti panagbiag ta. Masapol nga awan mang babalaw iti maangay a kalay sa. Kayat ko at ti kalay sata ti kangaydan. Ngam, dakkel mat unay ti magastos no kasta. Nalakalaya nga sa pulon ti kwarta, basta ammo ti aramiden. Saan ka di amay mayat no oray saanen anangayan? Tapno adda urnong ta? Masapol saan nga asi-asi ti kalay sata. Kayat ko, adayawan da ti maangay a kalay sa. Lara, itala ang agkita ta. Manipod in destino da ka iti sabali a pagtrabahuan. Kumusta kan? Kastoy lang ta, ma'am. Kayat kayo nga alaan aninang into nagkasarak. Makikalay sakan? Adamot lang nakatiliw iti naatap a pusom. Apay ang naatap ako nayo, ma'am. Saan kitnin? Manon titawan mo ang balasang kapaylaang. Nagasat lakit diti nakatiliw iti pusom. Ni mamat. Gasat ko siguro ti medyo maladaw ang maasawaan. Kun naklaang mata, amamok ka diti agbalin nga asawa? Diyak mo, ma'am. May saan negosyante. No kasta, bak nang ngaruan. Kumusta nga itinapanan niyo kan ni Zia? Adda nakita mi abayar. Ngam kasi iti sigod. Datayo ti mangibaba iti produkto tayo. Dinamagyo ka diti presyo, dagiti inlako tayo itinabiit. Wan, linuko na tayo dayjay a Sir Conrad. Saan kanumot abim mabati presyo, no dikat ng mato?
Ngimato te presyo kunam? Dayta ti pudno. Ilako tayo laangan iti sabali dagiti produkto. Ngam adda mas importante nga ibagak. Anyamat deta nga importante. Rinugyan dan tinagbuldoser di tababa. Agarami dan iti kalsada nga agturong ditoy. Anya, rinugyan dan tinagbuldoser iti kalsada. Ay na, nagsaya atin. Tapno at damat makadanon dito'y alugan. Naimbag man ta nagranata dito health center. Adda nalipatak ngayon padamagkan ka. Anya ka di dayjay, ma'am? Ammom ka di, nga idi nag-medical mission kami ijay igid ti syudad. Nakitak ni Ivory. Ni Ivory at taga-tapaw, ma'am? Wen, tinulungak. Impan ko ija ospital. Taaganak iti day di agundaway. Kasta ka di, ma'am? Sa dino tinagkamangan na, idi pinapanaw da. Adda ka nun nakasalaw kan kwa na ijay kalsada. Kat inalada akas katulong. No katulong? Apay ada kayo tinang tulong kan kwa na anapan ija ospital, ma'am. Pimanaw iti day dya nagbalin nga amo na. Takayat kanu dya amo na nga alaan ti ubing. Taila ko na. Iso apimanaw ni Ivory idi agpasikalan. Ay unay matlang arudan, tigas-gasat ni Ivory. Awan ka di pa'y tinaalam nga ubing? Awan pa'y mat. Kanayon mat nga dakadwa na iti ubing iti dalan. Awan mat matsyambak nga may maysa. Nagkapoy kan. Nagaduadalan ang pangalami iti ubing. Isupay ko mga aramata kinto nagkalaysa kami iti kaayan ayat ko. Iti dayta nga edad mo, awan ka di pa'y asawam. Awan pa'y asawa, ngam adon ti putot ko. No kasta, italaeng amang ikalaysa kay ti balasang. Wana, maawis amin nga amamok. Tapnong maimatangan dati kinangayod ti kalaysak. Sa dino kali, ti pakangayan ti kalaysa. Iti kadakila na simbahan. Iti mat kalatakan a hotel, ti pakaangayan ti resepsyon. Ay, makaginawa tayo matlaang nga no makadanon dito ayan tayo ti kalsada. Lakit di Saan tayon nga awitan nga ibunag nga isalog ti produkto tayo? Kunak no agsimpa ti dapan ko ajak pa'y makita ti kalsada adumanon dito Uray siya. Ay, sapay kumata sumangpat ti anak ko. Inton mabalinan ti kalsada. Tapno makita na met ti dimurasan ti purok tapaw. Wan nga rod Kat saan siguro unay amabayag nga aramiden dati kalsada nga agturong dito Nalabit. Gaputa bulldozer kan bakhumot ti agkunay. Aribong buungan aboy buyaan dagiti ubing ti panagtrabaho ti bulldozer ken bakho. Saan laeng nga ubing, no di kat pati agtutubo. Di da nga min nakakitkita iti kakasta nga agaramid iti kalsada. Itad ko kan kanto'y balitok asing-sing nga aramata minton kasarta. Dahil tanto, ti wedding ring mo. Balitok asing-sing, kunam Conrad? Wen, itad ko pa yun kan katipagpadait mo itinapintas sa gown. Diyay saan nga asi-asi a gown. Ti kahit ko, kat jay urel agmulagat lagi ti makakita. Kat, tikawas mo to, ipadait na kadimat? Gumatang akto na di papanak. Mangkita akto na di abroad. Sige, mangkita akto pa itibado dagiti abay. Okay. Anda pa ngamin business trip ko sakmay ti kalaysata. Mabayag ka kadi iti papanam? Saan mahed? Nakakompromiso ak ngamin. Anda panak a businessman akasin narak ko may papaniti negosyo. Kunak man no prutas kanat natang tinegosyo. Ado pa'y. Maamwam to, noan niya dagitiyay. Imbag ta nagsabat ta, ma'am. Agbirbiro kak iti pagpadaitak iti wedding gown.
Nangag ko ti advertise iti radyo. Kat ijay matsigod abalayo ti address. Diyak ka di pa'y naibagakan ka? Ti anya, ma'am. Ni Ivory ti akin kukwa iti butik. Impausar ko lang ti sigod abalay mi. Ha? Kasta ka di, ma'am? Kat tapno matulungan ta ni Ivory, ijay kan nga agpadait iti gown mo. Tapno ma'am, nagpipintas dagiti dadaitan na. Intaman nga rod, ma'am. Kaya't ko matamakita ni Ivory kan ti anak na. Nagsingpet ti babae nga anak na. Saan anariri? Iso ang makatrabaho kan makadait ni Ivory. Magagaranak pa yan ang makakita kadag iti agina. Dandanin makadanon dito iti kalsada. Wan nga rod, mangag dito iti ungor ti bulldozer. Madlawon nga asidagda. Ay, manu atawan asigsigan tayo dito a kalsada. Ita, dandanin dumanon dito eh. Uray awan tilugan pa'y ang makadanon, tawan pa'y ti adda kutsena dito eh. Adamot laangan pag naantipasagad as sumangat ken sumalog. Wen, tasaan ang makasalog tinwang iti diretso a pasalog kan pasangat. Ti kalsada kat pasigsag, iso akabalan tinwang. Asino nga tati kaunaan ang maadaan itilugan dito'y purok tapaw. Ha? Nalabit ang mabayag ah. Tawan pa'y matmakaamong agmaneho. Ngam itataddanton kalsada, ang mga nuado ti agsursuro nga agmaneho, tapno maaddaan da itilugan. Long time no see, Ivory. Ma'am Lara? Kadom ni Ma'am Connie? Wen, Ivory. Kitaag man dagiti dinait mo. Kuna ni Ma'am Connie, napipintas ka no? Sige, ma'am. Gumatang kayo kadi? Agpadait ak iti wedding gown. Agpili ak iti aramato matela. Sige. Ipakita ka amin kan kadag iti designs. Tagpili ka no anya ti design akayat mo. Kitaag man nga ron dagiti designs mo. Ate, ma'am. Wow! Nagpipintas matan dagiti designs mo? Adawat gayam talento makas fashion designer. Day takat gapo ka ni Ma'am Connie. No di binalakadan nga agsursuro nga agdait ije shop na. Jack na danon daytoy nga ayan ko ita. Bilibak ka ni Ivory, ma'am. Adapayan kadwa na atang tangdanan ng agdait. Wen, iso ahusto ti kunam nga adda talento na. Adda dagiti pa'y surong ngam narigat da makasursuro. Nalaka ka din nga isuro ni Ivory, ma'am? Wen, nasdawak pa'y nga rod. Adun ti inatiw na. May santo nga imbitado ni Ivory iti kasar ko. Ay katwen mabalin mo nga iwaragawag nga iso ti fashion designer iti gown mo. Tapno adun to ti aggatang, wano agorder kan kwa na iti gown. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ta seryeta ita alawas ang napuluhan. Disgrasyada, dito'y drama tayo, di masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWD 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, isagsagana da Conrad ken Lara, ti umadanin akalaysada, kat ni Ivory, tinagpadaitan ni Lara, iti wedding gown. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta wita alawas ang napuluhan. Disgrasyada, dito'y drama tayo, ti masakbayan ba? Dayta tipod no, nasdawak pa'y nga rod. Adun ti inatiw na.
May santo nga imbitado ni Ivory inton kasar ko. Wen mabalin mo to nga iwaragawag nga iso ti fashion designer iti gown mo. Tapno adun to ti aggatang kan agrent kan kuana iti gown. Areglado, ma'am. Uray disgrasyada. Sigurado abumaknang. Babaan iti kinalaing na fashion designer. Ada atiw na nabayag nga agdadait. Wen nga rod Ay, nakakaasi idi a pinapanaw ti amana. Ita, nasayaatan ti biyag na. Kita man latatigas at ti taoan niya. Agasam man ti mapaglakwan na iti gown. Pudno dayta, nangina ti gown, nangruna dagiti wedding gown. Pwera pa dagiti agabang ka dagiti wedding gowns. Kan gown dagiti abay. Wen impabulod ko laang ti may sa amakin nga inaramat na idi. Ita, nakagatang payan iti baro nga aramaten dagiti kadwa nga agdait. At naman nag-order kanyak iti ubing. Mapingawan mo talangan maited mo kanyak. Malipod na damag dagiti tattao nga damapukpukaw nga ubing. Di dan palubusan dagiti anak dangag may maysa. Marigaten no da makakita kanyak. Anya nga ro di tati sukat ta negosyo. Mayat siguro ti armas. No ada kontakyo. Ado ti amamok kapag orderan iti armas. No, may karim lakit di amalakom. Lalakala nga lakwen. Ado ti awan armas na ditoy. Ang nangina ti armas. Apa nga ibagam analaka alakwan. Nagiti agkakangato at tao ti pangilakwan. Nang runa, nagiti politiko. Nakadano nan ti kalsada ditoy ay nagmayatan. Un nga rod, saan tayo na marigatan? Uray sulsuli nagti lugar tayo, at da kalsada tayon. Logan laangan ti parikot tayo. No adag biyahe ditoy ay may mayat manon. Ay, maamuan ko mati anak ko nga da kalsadan ditoy ayan tayo. Ay, di ka maawanan itinamnama. Addan to pa nakaamuna kat barang agawid ton. Sapay ko matapumudno ti imbagam. Kailiw ko unay ang ti anak ko. Nang runa ita, taadda sa gubanit ni Kukoy. Ay, madlaw nga agpayso nga imres ni Pangulo Kukoy. Anya ka di ti imbaga ti mangagas ay Adda ka no diferensya ti barakan dalam na. Ado ti bulbulong kan kay kayo nga impausar ti mangagas. Ngamawan matlat ta. Di na mat kayat ti mapan iti doktor. Pinanawan nyo daytoy balayo, tadain parami jo adakdakkel. Saan nyo ka di nga ilako daytoy, ma'am? Awan pa'y mo't ngamin ti mayat agumatang. Mabalin ka di asyaklaangan ti gumatang, ma'am? Total, pinanawan yung mutten. Nakaurnong ka din iti paggatang mo. Barang umanay ti urnong ko, ma'am. Sige, ilako kun kan ka, ngam ti ilakok iti sabali. Agyaman ako unay, ma'am. At damot lang ako nan abukod ko abalay. Nagasat ka, Ivory. Tamanipod impa-advertise mo ti butik mo, adun ti umay agabang kan aggatang kadagiti lakom agawon. Naidalit ka maten. Kuna pa ikit din dagiti daduma. Arumbang ka nung adda sumukat kan ka kas Pangulo. Anya, sino matin nang ibagay ti dayta? Pumiksa ag tulaeng. Makita dayta anang ibaga. Mangan ka nga rod iti husto. Barang agsubli ti sigud a pigsam. Tapno di da ibaga asukatan da ka kas Pangulo. Agraraman kit di dayta nang ibaga asukatandak. Ngam adda karbangan na anang ibaga. No agtultuloy nga agkapsot ka. May sakamat. Di dala urayanan. Agraraman dakit ti
Siya lang ti Pangulo. Awan, ti makaatiw kanyak kas Pangulo. Mabali na pud no dayta ko nam. Ngam kasano no agtultuloy ang maidalit ka. Kasano ang maaramid mo ti pagrebengam. Nakarubot ka mo, Taya. Papanam ka di. Inak man sukunan ti kalaingan amang agas dito'y masakupan. Barang iso ti makaagas kin ni Pangulo. Umayak mat nga rod tapno ada kadwama. Nawati-wati pagnaan ama panijay. Agyaman ako na ikan ka. Dakkel ti maitultulong mo kanya. Nasingpet ka agayam. Iso anak kasaganak amang tulong kan ka. Imbaglakit din. Tada ka si dadaan amang kadwa. Wano mang tulong kanyak no kasapulak ti tulong. Inta nga roden. Tapno daras ang makadanon ta iti ayan ti mangagas. Ay, iti kastoy ang mapaspasamak kin ikukoy. Ad-adda akailiw ko ti anak ko. Ay, masigurado ano madamag na nga adan kalsada ditoy. Ay, mabalin nan ti umay pumasyar. Sapay ko mata pumudno da ita nga imbagam. Wow! Nagpintasan ti gown nga inaramid yo. Siya ka mismo tinangdait iti wedding gown mo, ma'am. Saan ko nga impadait kadagiti kakadwak aman nait. Sa anak amas daw. No apay nga adu ti umay agpadait kan gumatang ditoy. Tatalaga nalaing kan. Dakkel unay ti pagyamanak iti apo. Taoray kaskasano. Sa anak ana iwawa, idi pinagtalaw nak ti amak. Amom ka din nga da kanon kalsada nga agturong ijay? Ha? Adan kalsada ko na yun, ma'am? Dayta ti pudno, Ivory. Saan kami pa'y anap na panijay? Tawan ti request da para iti medical mission. Adagaya man kalsada ijay. Masapol nga rod nga agadala ko iti driving. Tapno makapanak manen ijay. Ada plano magumatang iti kotsem? Kagat-gatang mula ang to'y balay ni Ma'am Konya. Uray jay saan unay anangina a kotse, ma'am? Kuna ti mangagas amay mayat metla kano numapan kay ti doktor. Saan kano abasta maagasan iti bulbulong ti sakit mo? Hanya nga rod ti serbid ang ita amang hagas. No di da maagasan ti sakit ko. Awan am muda. Inaramid da mo ti kabaalanda. Ngam dumalat na ngamin ti doktor. Ado itan tinapartuat nga agas. Anya tinagtaudan ti inaramid na nga agas. Saan ka di nga itimatla ang bulbulong? Just kick it di. Ngam duma, tadumat laang ti ilaok da aramen a makaagas. Panawan nakpayag ditoy. Tad-adda dumagsantirik nak. No adda ka sumanao. Ala, ayaban naktungarod na da masapul mo. Kumusta't impadait mo a wedding gown mo ka ni Ivory? Napan ko kinita kat nalpasan, ma'am. Jailangan ikabil na nga arkos a beads ti sanpay. Nagpinta sa talaga ti dait na. Bumaknang ni Ivory no agtultuloy akas jay. Jak pa'y gayam na ibaga nga imbitado inton kasarmi ka ni Conrad. Mamin ano laang mat nga ibagam. Ken maysa, mabayag pa'y mat ti kasaryo. Ayan ka din ni Conrad ita. Ada ka na dyan Malaysia para iti may sa negosyo na. Ado at talaga ti negosyo ti agbalin nga asawam. Baknang kanton. Bareng no agtalinaid ang negosyante, ma'am. Hello, Sir Conrad. Nakaawag ka man. Mapanyo sabtan ti armas, iti baybay iti oras ti alas 12. Iti tinga ti rabi. Inton rabi ka din? Wana, nagrubwatan ti nakailuganan na vapor. Amok ti kapitan. Lumabas ka dito iti vapor? Wan, sabatan nyo ti kargamento baban ti bilog ti mangalap. Sige, ada amok ang mangalap nga dabilog na.
Kaano ka kaniya sumangpet? Depende, lumaala yung matlaang safety ti kargamento. Ipasigurado ka safety ang maalami ti kargamento. Hello, Conrad. Nakaawag ka, Mat. Kumusta ka dito, Malaysia? Nasaya ti kasasaad ko dito eh. Kumusta ka ba tita? Nalpas ka rin ti wedding gown mo? Nalpasan ti wedding gown ko, Conrad. Magagaran ako nit isa sangpet mo. Sumagmamanulangan ngal daw ti palabsen at daakon dita. Isagana tam ti panagkalay sa ta. Adan binagaak nga agbalin aninang ta. Ora siya, adamot binagaag. Agkakangato at tao. Ano pa di kakadwa ka negosyante? Kasta ka di? Apaman asumangpet ka. Asikaswan ta nga rudan ti may papan iti panagkalay sa ta. Areglado. Mamiitan ti sasangpat ko. Oray nak. Urayan ka nga rod, tapno makaisaganatan. Bye. An-anusam latta ka din ti marikrik na. Apay adi mo kaya ti mapan iti doktor. Ituloy ko latta, dagiti bulbulong, nga imbaga ti mangagas. Ay, agtalag ka kadilatan iti imbaga dagiti mangagas iti purok tayo. Nabayagdan ang mangagas. Ubinak pa'y ide, kat epektibo ti aramatan tayo a bulbulong a makaagas. Apay adyak mabawing ti kapanunot may papan iti agas. Nabibilag kano dagiti pinartuat dagiti kabaruan a siyentista. Makaagas nga agpaiso. Nga madamot lang dagiti makuna a side effects na. Ay, tiyak ambukan ka, kukoy. Mabayag ka ang maimbagan no kastamlaang. Itapay laan, ibagakten ka amay sa ka akang runaan a guest into nagkasarak. Ha? Umayak mo't iti kasar mo, ma'am? Oh, apay anak laat ka. Pagsawan ka pa ikit di Ibagak asikatin ang dait iti wedding gown ko. Ni, apay pay laang, ma'am. Tapno umadupay dagiti umay aggatang wano agpadait kan ka iti wedding gown. Mayat sa dayta, ma'am. Sige, umayak to inton kasar mo. Sa dino ka diti pakaangayan ti kasar. Ijay cathedral. Timat reception, maangay iti kadakalan a function hall iti nalatak a hotel dito'y syudad. Sige, ma'am. Dumarayak iti kalay sayo, iti agbalin nga asawam. Hello, Sir Conrad. Apay ang nagadumot ti pulis iti baybay iti daydi akan ito. Masurunak na ron. At ang samot nang itik-tik karag iti pulis. Saan kami ang nakapan iti taaw iti daydi akan ito? Darigatan. Ang takanong pulis kan militar anapan iti vapor. Ang talakit din ang itik-tik. Kasanong aron ditan? Umaya kon dita Pinas. Taan ano pendan ti grupo mi diti Malaysia. Delikado akon dito eh. Sayang ti kargamento. Ta saan mi anaala? Ano nga ron? Dakkel kumakwarta na dyan. Umayak ditan, tati kalay samit ya sikasun mi. May sakan to, karag ti kagrona na bisita, ha? Areglado. Urayan mit isasangpet mo, sir. Bye. Isaganak ti kalay sa ni Ma'am Lara. Mangda itakmat iti napinta sa pagbadok. Masapul ang napintasak tumat iti dayta nga aldaw. Oh, Ivory. Nagpintasan dayta tela nga igamam? Da kayo matgaya, Ma'am Connie. Dayto iti daita kapag badok indon kalay sa ni Ma'am Lara. Idaitan naktuman mo't iti pagbadok. Kayat ko ti kasta tela. Agam sa balimot amaris. Sige, Ma'am. Wan gayam. Amuyo ka di ti asawaan ni Ma'am Lara? Saan pa'y? Jak pa'y nakita. Ang may sa kano a negosyante. Ado kano a klase ti business na. Ha? Businessman, Ma'am? Wen, apay ang napamulagat ka. Adda ka di parikot? Awan mo't kat di, Ma'am.
Adalang nalagip ko. May sangamin a businessman tinangidadanas kanyak. Ayan nga ta itaday ta a businessman. Diyak amo, ma'am. Binalaagan na ngamin idi. Adakas ti mapasamak kadagiti dadakkel ko. Ken kadagiti kapurukak. No ipulong ko tinapasamak kanyak. Ammom ka di amay sa kano a businessman tinangidadanas ka ni Ivory. Kasta ti imbaga na kanya. Apay asaan na nga imbaga? Tapno na balod. Binalaagan ka nung aminday jay a tao ni Ivory. Adakas ti mapasamak kadagiti dadakkel ken kapurukan na no agipulong. Iso adinan imbagbaga. Nagdakas kat dayta na tao. No amok la ko ma. Siya akong ti mangipatiliw. Uray siyak Nagdakas day jay a tao. Indadanas na tinakakaasi a babae. Ano maamwak? Siya kun ti mangipatiliw iti day jay a tao. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, ti paggibusan ti seryata ita alawas na napauluan. Disgrasyada, dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ganiti direksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWD 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Kat ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti seryeta yu ita alawas na pauluan. Disgrasyada, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Nagdakas kat dayta na tao. No amok la ko matikin niya siya sino na. Siya akong ti mangipatiliw. Uray siyak. Dakas a talaga day jay a tao. Kaindadanos na tinakakaasi a babae. Numaamwak, siya kun ti mangipatiliw. Addan to panawon nga ibaga ni Ivory ti kinya siya sino ti managdakdakas. Kat numay baga na, pag tinulungan ta nga ipatiliw. Deal, ma'am. Masapul amadusa ti managdakdakas. Promise? Promise, ma'am. Aramiden ta ti amin. Oray asino pa'y day tao. Iti day ta nga aramiden ta. Matulungan ta ni Ivory kan ti anak na. Hello, sir. Adda kayo ka din dito Pinas? Kasangsangpat ko, isong inawagan ka. Agkita tayo ti restaurant as sigo na pagsinsinarakan ta. Areglado, sir. Mapana ko ni Jay. Ura siya, mapanak mo ten. Agkita tayo jayan. Awan ka ti kadwam, sir. Awan, kalpasan ti panagkita ta. Makipagkita ak kanilara. Tiagbalin nga asawag. Itapay laeng, kablaawan kayon, itagbalin nga asawam, sir. Agyaman ag. Sige nga Rod. Agkita ta ni timbaga kapag sinarakan ta. Okay, sir. Bye. Hindi makagteng kayo iti bye-bye. Adda ka din, dagiti polisi dyan? Wan nga ron, sir. Saan lang iti takdang? Nadigat adupay ti rubber boats, dagiti Coast Guard iti bye-bye. Sinalbag. Sapay adu dagiti ng armas. Ita, sapsapulan na nagiti panakabag iti lintag ti grupo mi. Adda siguro kadwami ang nagkanta. Kat, kasano nga roditan? Wanted kayo nga rodin, sir. Ijay Malaysia, ngam sabali matinagan ko ditoy. Kasta ka di. Saan kayo nga roda wanted ditoy, sir? So, orog ng mayak dito tapno malisyak dagiti mangan anop kanya kijay. Manal dagi pan nakabagit tilintag. Kaano nga ron na maangay ti kalay sayo, sir? Iti mabit. Naka-apply kami kanilara.
In kamilangan ipa-schedule. At di manan umahi nga agatang kadagiti produkto tayo. Wan, ngem saan aday jay akonrad. Imbagak meten kadagiti matangdanan nga agburas dan kadagiti prutas. Tapno nakasagana no umay jay agatang. Nabayag matbasit. Asan nga imimay day jay agayem ko. Linoko na tayo day jay agayem mo. Naglakaki din ti pananggatang nakadagiti prutas tayo. Idin to tangim minagayam. Dalakid dinapanan day jay agayem ko. Sa nga ilyam kadipay day jay aman loloko. No siyak, saan ko sa nga ilyan? Jak padap awan dito balay. Di ka man. Ado tinintad kanyak day jay agayem ko. Adakan? Abaya di mo yung bagbaga. Nasorpresa ka rin ti prinsesa iti biyag ko. Umay ka man dito eh. Mailiwag unay kan ka. Nagirot ba't day nga arako pan? Mailiwag namin unay. Wala, mabalintan nga ipa-schedule di katedral ti Kalaysa. Wen Conrad, adam amok ijay akamangan ta. Tapno mabiit ti proseso. Dahil taman ti kayat ko kan ka. Mapangnamnaman ka talaga. Saan tangaminin nga ubing? Isuan na lakalaan nga ipagnati amin. Nakasaok mo't ng tigayam ko nga akin ko kwa ti dakala function hall kan hotel apakaangayan ti resepsyon. Awanan ti parikot. Nalpas ka din ti pagbado ta inton Kalaysa ni Lara. Wen ma'am, inakirwarta kitaan nyo. Nakahangal di tadakkel nga aparador iti asideg. Adoy ma'am, kitain nyo. Oh, wow! Nagpintas! Kunak no saan mo pa'y analpas, taagad-adal ka pa'y nga agmaneho. Maisa mirakla tamat ma'am. Nagpintas kayon to no isuot siyo day taagaw. Uray si kamot Inton agsao ka akas fashion designer. Adon to timang raemken ka inton ibagam asi ka tinagdait iti bado ti bride kan dagiti abay na. Agnerbyosak samot nga agsao ma'am. Saan na rin ba nga agnerbiyos ka? Sigurado. Adon to ti agorder kan agrent kadagiti gowns kan ka. Sige, ikagumaak to ti saan nga agnerbiyos, Ma'am Connie. Inala ka din ni Ma'am Connie ti impadait na agaw na? Wen ma'am, naragsakan nga rod idi nakita na. Imbagak nagpintas to inton isuot na ti gown. Kastoy gayam tinanda ni Makikalaysa. Ado ti pampanunutan. Excited ka kadi, ma'am? Jak amo no excited uno anya. San ko may ladawan? Makitak to matlaangan tinobyo ako nada, ma'am. Nagtaer siguro tinobyo. Kas matlaang iti kinapintas tinobya. Kasla pelikula kat da kami ti starring. Talaga kasta, ma'am. Awan ti okasyon no awan ti nobyo kan nobya. Ngam siyak. Yak to siguro mapadasan ti agbalin a nobya. Oh, apa yan na sa umday ta? Agsipod, tamay sak a disgrasyada. Adan tumat mangayat ken ka iti napudno. Oray may saka a disgrasyada. Inton Kalaysa, adan to ibaon ko nga umay mangalakan ka diti balayo. Ada bridal car mo. Ada bridal car ko? Rumbang lang. Alangan ngagtaksi ka mapan iti katedral. No day tati ko nam. Di iso ti masurot. May mayat no masapa kang agpaayos. Tapno saan nga aguruuray ti padi, di simbaan. Okay, no day tati ko nam. You're the boss. Si kanto ti kapintasan ken kangronaan iti day tangal daw.
Masapatan to ang mapan ije katedral enton kalaysa ni Lara. Agkikita tayon to ije parking lot. Wan, ma'am, kadwak to ti anak ko. Nasingpot mo't kit di ti anak mo. Sana parikot dayjay. Agpada kami to iti pagbado, ma'am. Kaslamay santo a flower girl ta nakapimpintas nga ubing. Imala ka di iti amana. Ta saan mo matakaing ingas? Ay, wan, ma'am. Adda nagkaingasan da iti awanan puso nga amana. Sana bale, tanasingpot ti anak mo. Saan nga imala iti ugali ti amana? No dikat si ka nga ina na anasingpat ti imalaan na. Ada kayo matgayaman di terwar ti katedral, ma'am. When Ivory, adamot na ti bridal car ni Lara. Saan ka di pa'y arimwar iti lugan na, ma'am? Saan pa'y? Tawan pa'y matjapadi. Nasapa tayo. 40 minutes pa'y sakbay amang rugi ti kalaysa. Ma'am, dagiti sumungat iti ruangan ti katedral. Lingada na kami iti anak ko. Apay, oray ka labimsag. Tinobyo day chay. Kadwa na ti makanawan nasamot day chay ang lalaki. Dahil taka di rapist a Conrad tinobyo, ma'am. Anya ti kunam? Rapist? Iso ti awanan bain anang idadanas kanyak, ma'am. Anya? Pudno ka di ti ibagbagam. Pudno, ma'am. Gayam na ti amak. Kanayon ijay lugar mi nga aggatang kadagiti produkto ijay purok mi. Hello, Ma'am Connie. Ada akong dito'y katedral. Ayan yung kadi? Adda kami iti asidag. Makikita da ka. Ngam ni Ivory, permi abutan kan kigtot na nakakita iti agbalin nga asawam. Apay, anya ko mati nakakigdutan na, ma'am. Dungag ka anaimbag iti bagak. Importante launay daytoy. Ibagayo ko man, ma'am. Didak ko mapagagaran. Adda ka diti driver at tauhan ni Conrad akadwam. Awan, ma'am. Rimuharta makaininom ka, no? Nasayat nga rod no kasta. Tapno di namang ngagti ibagakkan ka. Anya ka di dayjay, ma'am. Ibagayo ko man. Ti lalaki amang ikalaysakan ka. Kat iso ti ama ti anak ni Ivory. Iso ti nangidadanas ka ni Ivory. Anya? Pangaasiyo, ma'am. Ti kadwa ti awanan bain a Conrad. Kat iso ti agnagan ti saldi. Ti mahala ko may ti anak ko tayla ko na. Anya? Saan nga taan ni Conrad ti manggatang kuma iti ubi? Diyak mo, ma'am. Babaan ngamin iti saritaan da iti cellphone. Adda ka numanggatang iti ubing aganggan na et. No kasta. Aglaklako iti ubing dagiti awanan bain. Ma'am, bantayak na imbag ti anak ko. Didak ko mapampanawan ditoy. Di ka agdanag. Aramidak ti rumbang. Ngam kasaokpay ni Lara. Anya ti kaya ti asawan, ma'am? Agyan kayo laeng iti asidag ko. Adamot lalaki akadwa tayo ditoy. Awagak pay ni Lara. Hello, ma'am. Mariribo ka na. Sakbay nga aramidak ti rumbang. Umanugot ka kadi, Lara. No, anya ti rumbang. Iso ti mapasamak, ma'am. Okay. No pinagaramidan na iti dakas ni Ivory, sigurado nga damat dakas nga aramidan nakan ka. Nalabit akasta, ma'am. Aramidan yan ti rumbang. Jakon kayat ti may saripist. Sige. Ladingitak akastoy ti mapasamak ita, akaaldawan ti kalaysam kuma. Sige, ma'am. Maawatan ka. Bye. Saan ka ngagdanag, Ivory?
Umayan ti kabsat ko a hepe ti pulisya, kandag iti kakadwa na a pulis. Inyawag ko. Umay da ka di tiliwan ti awanan bain, ma'am. Kasalon ti kalaysa ni Ma'am Lara. Kaawatan nga awan maangay akalaysa. Umay dagiti pulis nga awan wangwang tiluganda. Tapno saan a makalibas ni Conrad. Kuna ti kabsat ko, awanted kanumat gayam. May sa kanu nga smuggler. Sapay ko matamatiliw dagiti pulis ti awanan bain. Mapusasan a di na oras. Tadidan ni namnama nga adda umay a pulis. Umay da ka din, ma'am. When, aduda nga umay a nakasibilyan, tapno saan da a makadlaw. Awan ti makataray ka dagiti wanted. Patigayam dagiti daduma a dumaray. Kat kakadwa kano ni Conrad nga smuggler. Itata na tiliw amin ang dagiti managdakdakas. Mabalin ka di akaduan na. Tamapan tayo ije purok tapaw, ma'am. When Ivory, naturad kan nga agawid ije lugaryo. Wan, ma'am. Kat ipudno ka dagiti dadakkel ko. Ani Conrad agayem ni ama tinangidadanas kanyak. Kastamot tan ti panang balaag na kanyak. Di da ipagarop, amapan ka ijay lugaryo anak akotse. Tinapatag kanyak ita. Kat maamuan da no asino tinangidadanas kanyak, ma'am. Sige, kadwaan ka amapan ijay purokyo. Malungsot met ijay pagbaludan da ijay a Conrad. Kandagiti kakadwana. Nang runa idi imbagam ijay korte ti inaramid na kan ka. Nung nagbaligi ka na nga na iti anak ni Ivory. Nailako mo kumati bukod mo nga anak. Si kagayam ti ama. Tsaking pagarop. Na itipay aldaw kumati kalaysak ti panakarpuog ko. Sapay nagpintas jawbing. Ang kabutang nakit din. Tiyan mo nakit managdakdakisak. Dayta ti imul na ti inanay ti panunot na. Isa kabutang naka ti bukod mo nga anak. Imbaglakit din tasan ko nailako ti bukod ko nga anak. Bilibak iti kinatibker da di ababay. Idi nakitak amagmag na. Nakakaasi ti tsura na iti dalan. Nakatsinelas lang. Ita di kotsen. Adda sumungad akot, Che, aya. Asino nga ta? Urayin tayo ang makasangpet, tapno maamuan tayo no asino. Baba itinagmaneho. Kaslaan eh. Ay, buri anak ko. Pudno ka di ti makita. Sika ka di ngagpaiso. Ina, amagpupun kayo man. Anak ko. Ina, isugayam da ito ni Ivy. Ti apo ko yun. Nagmano Lola. Ay na, nagpintas nga ubing. Sakruyin ka man na po. Dahito ti pudno ama. Tigayam yu tinangidadanas kanyak. Binalaagan nak nga dada kasama pasamak kada kayo kaniina. Iso adyak pulos nagsasao. Anya. Ti awanan bain a Conrad. Mapantayo iti ayan na. Taagsango kami. Malungsod iti pagbaludan ama. Saanan akayat ni Ma'am Lara. Awan na angay akalaysa. No di kat natiliw da amin. Agraman dagiti kakadwana. Ay na. Pagawanan na kumanak ko. Diyak mo, agas tagayam tinapasamak. Ama. Ay na, nakapimpintas ti apo ko. Ay na, apo. Pagawanan na kuma. Ikarig. Ipatag kayo, iti inam.
Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryetaw itaalawas ang napauluan. Disgrasyada, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y ng stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.